Matthew 17. Mathais 17. Tom qab ntawd rau hnub, Yexus coj Petus, Yaukabaus thiab Yaukabaus tus kwv Yauhas nrog Yexus mus rau saum ib lub roob siab, tsis muaj lwm tus nrog lawv mus. Thaum lawv tab tom saib Yexus, Yexus lub cev txawm hloov hlo, nws lub ntsej muag ci ib yam li lub hnub, thiab nws lub cev ris tsho ci ntsa iab dawb paug. Peb tug thwj tim ntawd pom Mauxes thiab Elayas nrog Yexus tham. Petus hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, peb tuaj nyob ntawm no zoo kawg li. Yog koj pom zoo, kuv yuav ua peb lub tsev pheeb suab rau ntawm no, ib lub rau koj, ib lub rau Mauxes, thiab ib lub rau Elayas. Thaum Petus tseem tab tom hais li ntawd, txawm muaj ib tauv huab ci dawb paug los roos lawv, thiab muaj ib lub suab hais hauv tauv huab ntawd tuaj hais tias, Tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, kuv txaus siab rau nws, nej cia li mloog nws lus. Thaum cov thwj tim hnov lub suab ntawd, lawv ntshai kawg li, lawv txawm txhos caug ntua nyos rau hauv av. Yexus los tuav nkaus lawv thiab hais tias, Nej cia li sawv, tsis txhob ntshai. Lawv tsa qhov muag saib tsis pom leej twg li, tsuas pom Yexus tib leeg xwb. Thaum lawv nqis pem roob los, Yexus txwv hais tias, Nej tsis txhob qhia zaj uas nej pom ntawm no rau leej twg paub mus txog thaum Neeg Leej Tub sawv hauv qhov tuag rov qab los tso. Cov thwj tim nug Yexus hais tias, Vim li cas cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai hais tias Eliyas yuav xub los? Yexus teb hais tias, Eliyas yeej yuav xub los tiag, thiab nws yuav npaj txhua yam kom tiav hlo. Kuv qhia rau nej hais tias, Eliyas twb los lawm, tiam sis neeg tsis paub nws, lawv thiaj ua rau nws raws li lawv siab nyiam. Lawv yuav tsim txom Neeg Leej Tub ib yam li ntawd thiab. Cov thwj tim to taub hais tias, qhov uas Yexus hais rau lawv ntawd, yog nws hais txog Yauhas uas tus muab neeg ua kev cai raus dej. Thaum Yexus thiab nws peb tug thwj tim rov los txog ntawm cov neeg coob coob, txawm muaj ib tug txiv neej tuaj txhos caug ntua ntawm Yexus ko taw, thiab thov hais tias, Tus Tswv, thov koj hlub kuv tus tub. Nws qaug dab peg thiab txom nyem kawg li. Nws pheej ntog rau hauv qhov cub thiab rau hauv dej. Kuv coj nws tuaj rau koj cov thwj tim kho, tiam sis lawv kho tsis tau. Yexus thiaj hais tias, Cov neeg tsis ntseeg thiaj tsis ncaj, kuv tseem yuav nrog nej nyob ntev npaum li cas? Thiab kuv yuav ua siab ntev nrog nej nyob mus txog hnub twg? Cia li coj tus me tub los rau kuv. Yexus ntiab dab, ces dab txawm tawm ntawm tus me tub mus, thiab tam sim ntawd tus me tub txawm zoo lawm. Tom qab ntawd Yexus cov thwj tim los cuag nws twj ywm thiab nug hais tias, Vim li cas peb ntiab tsis tau dab tawm? Yexus teb hais tias, Twb yog vim nej tsis muaj kev ntseeg txaus. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, yog nej muaj kev ntseeg luaj lub noob zaub, nej hais rau lub roob no hais tias, Cia li txav ntawm no mus rau tod, ces lub roob ntawd yeej yuav txav mus. Nej yuav ua tau txhua yam huv tib si. Tiam sis nej yuav tsum thov Vajtswv thiab yoo mov, nej thiaj ntiab tau yam dab no. Thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj ua ke rau hauv lub xeev Kalilais, Yexus hais rau lawv hais tias, Luag yuav ntes Neeg Leej Tub coj mus tsim txom, luag yuav muab nws tua, tiam sis peb hnub nws yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Cov thwj tim nyuaj siab kawg li. Thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj txog hauv lub nroog Kapana-us, cov neeg uas sau se rau lub tuam tsev los cuag Petus thiab nug hais tias, Koj tus xib hwb puas them se rau lub tuam tsev? Petus teb hais tias, Them hov. Thaum Petus mus rau hauv tsev, Yexus txawm nug hais tias, Xamoos, koj xav li cas? Leej twg yog cov uas them se rau tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no? Lawv cov tub ki lossis lawv tus them? Petus teb hais tias, Lwm tus them xwb. Yexus hais tias, Yog li ntawd, tsis tas cov tub ki yuav them li, tiam sis peb tsis txhob ua rau lawv ntsawv siab. Koj cia li mus nuv ntses rau nram hiav txwv. Thaum tus ntses uas koj nuv tau, koj cia li muab lub qhov ncauj rua, koj yuav pom ib lub nyiaj nyob hauv. Koj nqa lub nyiaj ntawd mus them kuv se thiab koj se.